Сайре дика хийла шун, бехкой, кердача хоамий выпуск я эфире. Лоацца довзийт лоархӀаме дола кердараш. Мехкдаь амарах газаца дувзаденна хатар юхатохара духьа лаьрхӀа вӀашагӀъеллача тоабано тохкам дӀабихьар республикерча объекташка. «Эзар квартира» оалача программа юкъе бахарашта лаьрхӀа керда фусамаш я вай регионе хьалъеш. М1 Наьсарен латар. Иштта цӀи йолча яхьашка дакъа лаца кийчо еш ба спортсменаш. Дукха ха йоацаш Ярославе вӀаштӀардаьча цӀагӀара газ эккхар бахьан долаш, из тайпа хатар вай мехка ца хилийтара духьа дукха фусамаш йолча цӀеношка, иштта социальни объекташка цу деша терко е аьнна амар деннад Евкуров Юнус-Бека. Цу гӀулакха тӀахьожам бе болаш вӀашагӀъелла лаьрхӀа балха тоаба я. Цу юкъе ба правительства, бувзама комитета, фусама инспекци, МЧС, Ростехнадзора, газови служба викалаш. Газаца кхерам болаш хӀама дий хьожаш тохкам дӀахьоча метте хилар тха съёмочни тоаба. Эггара хьалхара тохкам дӀахьу Наьсарен пхелагӀча школе. Комиссено хоадаме тохкам бича тешал дир укхаза вӀалла а толхадараш доацилга. Оаха Ӏуйрийна хӀама даьхкинге полностью проветрить ду, газ-маз полностью, мел йолча оборудование проверить ду, давление, пахнет газа дой, дуц. ШозлагӀа тахкар яр республикански клинически больница. Укхаза газ хьежар хеталуш, кхыметтел масех метр гаьнара хоалуш. Газови служба болхлоша ер кхоачам боацар дӀадаккхарах йола акт больница кулгалхошка дӀаеннай, дӀадаха шу чакхдоалаш из кхоачашде белгалъяьха 10 ди дар. Вайна гуш ма хиллара, шин бетта укхаза саго кулг теха дац цу хьакъехьа. Говзанчаша яхачох, укх кранашта магаца газ чӀоагӀъйоагӀаш хилар къовл. Задвижкаш хӀуттаеш, кран выдерживает до среднего давления, да, предписание дӀаеннай. Опасно, хӀана аьлча газ опасный, это дело опасное. ХӀуттаеш дӀаеннай задвижкаш, завхоз хьатӀавера, хӀуттаеш. Цхьабакъда тохкам беча правительственни тобано яхачоа, больница завхоз Ӏояха раьза вацар. Это вопросы не ко мне. Раьза воацаш хила веза хӀама дац, спокойно. Укхазара газ дӀаахар соцадар духьа Наьсарен РЭО заявка елла езар. Из хӀанз дӀаенна яц, цудухьа комиссен доакъашхоша лаьрхӀар хӀама боацаш балха бригада хьайийха сихонзар тоайийта. Неоднократно тха болхлой укхаза хьаухаш, хьожа-хьожа, шозза, кхозза предписанеш язъяьй акхар. Акхар уж предписанешта реагировать даь дац хьагучох. Но тахан латташ дола картина сона сайна бӀаргадайнад укхаза. Аз указани еннай тахан хьатӀабаьхка, немедленно из утечкаш устранить де. Уж Дала аьнна дале, оаха тахан устранить дергда. Но ераш бар тхога телефон хьатӀайийгӀа, заявка хьаелла езар. Акхар тхона енна яц заявка хьа. ДӀахо комисси яхар Наьсарен кхоалагӀча школе. Укхаза кхоачам боацараш дацар мел йола прибораш боараме болх беш яр. Цул тӀехьагӀа Московски улицагӀа долча дукха квартираш йолча бахар уж. Арахьа газ дӀаухаш яр, сихонца тоаю аьттув баьлар. Из газови болхлой кертерча халонех да. Бакъда укх фусамера саг аравала лаьрхӀа вале тамаш я. ЦӀаккха хьайла жац дараш. ТӀаккха цу чу утечки газ яц, е цӀи яьннай, е фуд, тхо хам чу хул цо. Хан дика хан дац, вал хан дац. Кхац хан цо, малуй хьайла. Газаца болх бечар яхачох, укх цӀеношка бахарех цхьабараш раьза бац технически Ӏунал дарах договораш оттаде, цудухьа дукхача квартирашка ца болхаш дӀаухаш, комиссено турбаш дика аьлар. Я считаю, что вот эти проверки надо бы проводить регулярно, вот, ну, хотя бы раз в месяц, может быть, даже. Вот, для того, чтобы исключить случаи, несчастные случаи. Вот. Тем более, что сейчас у нас строятся многоэтажные дома, вот, в Назрани, в Карабулаке, в Магасе, в других городах. Поэтому надо ужесточить, мне кажется, именно вот по газовому хозяйству, надо ужесточить требования и к жителям, вот, и к товариществам, вот, по жилищным товариществам. Цу тӀехьа тохкам бар цӀерчоа чакхдаьлар, бакъда ер балха тоаба хаданза къахьегаш хургья. ДӀахо йодача хана цар тохкаргда Наьсарера дукха квартираш йола цӀенош, социальни объекташ. Миржоева Фарида, Томова Светлана, Чахкиев ГӀапур, «Керда хоамаш». ГӀалгӀай мехка болх бе дӀайолаеннай «Эзар квартира» оала программа. Укх шера цу программах керда фусамаш кхоачаргья заӀапхой а, иштта тайп-тайпарча даржашка болх беш къона говзанчаш болча бӀаьннел совгӀа болча дезалашта. Цу хьакъехьа бархӀазза вӀаштӀардаь цӀа хьалдеш да хӀанз КӀури-Юрта. ХӀаьта юххьанца из болх дӀаболабеча хана денз шоай хургйолча тхов кӀаьленга бӀарг локхаш ба цу гӀулакха дакъа баха бахархой, дувц тха корреспондента. ГӀишлонхочо Балаев Ӏийсас дувц мехкахошта кердача программах города юкъе бӀарахьаза вӀаштӀардаьча цӀагӀарча квартирех. КӀури-Юрта градостроительстве аьнна кердадош да ер. 1000 квартира яхача программа доакъашхой терко тӀаозаш да фусамий куцаш, чура лостам, лакхал. Булгучева Лемкас хьахержай кхо цӀа дола квартира ший воӀаи нийсъенна лаьрхӀа. Уж шаккхе паччахьалкхен служащий долаш къахьегаш ба. МаьхагӀа квартирашка баха гӀойла еннай цар, аьлар Лемкас. ЦӀа доацаш вахача сага дика помощь я ер. Са сай воӀ 1000 тума телаш бетта вагӀа, платить дой, ший квартира хургья, ахча тела дезац. Фусамаш хувцаш лела кӀордадаьд берий беша воспитатель йолча Евлоева Лейлайна. Цхьа шу хьалха цу программе документаш чудала аьттув хинна беце а, хӀанз из вӀаштӀехьадаьннад. Лейлас яхачох, дукхача дешай гӀишлош хьалъяр оаха яхар теркалдеш ба. Каста къона дезал ший фусамий чугӀоргба. ХӀанз Лейлай ший цӀен-даьца цхьаькха гӀишлон балхаш мичахьа кхаьчад хьажа еннай. Фусамий даьша хьожаш ба шоай квартираш хьалъяра куцашка. Пхи сагах латта дезал раьза ба республике правительствос фусама кредита процента цхьан дакъа субсидировани еш хилара. Ер инвестиционни цӀа хьалде доладаьд дӀадахача шера, хӀаьта хьалдаь даккха лаьрхӀад ер шу чакхдоалаш. ХьадоагӀача шера мара йисте дала ца дезе. Укхазара квартираш эца ловш бараш 15 дезал совгӀа ба. ГӀишлош я фирма ГӀалгӀай Республика экономика министерствоца цхьана къахьегаш, укх гӀишлоний дикалах жоп луш я. Хьадеш дола цӀа качественни хилар, чӀоагӀа хилар, дика хилар да-кх. Деррига из да-кх, дӀайохача арматура ший егӀий тезаш беш дӀаяхийтар. Йотташ йола бетон соответствовать деш хилар. Тхо лаборатори проверять деш, бетона проверять деш, е арматура, массане технадзоре, цу гӀулакх хьожаш, местная полностью проверка еш, бетта шозза, кхозза укхаза кхоачаш. Укх чу лифташ я, ши лифт я, машин подъездаш я. Йоккха лифташ я латташ. Оаха дийца, е лифт дӀаоттаеш нахаца дийцар, евролифташ я, дика йола хила езаш укх чу. 1000 квартира яхача программе дакъа лаца дукха ха е аьттув ба. Укхаза эшар да официально алапи эцаш е кхыча тайпара рузкъа хьатӀадоагӀаш хилар. Цун кӀийлен тӀа банковски кредит лу. ХьалхагӀа квартира мехах 20 процент дӀачудала деза. ХӀаьта кредитах банковски проценташ дӀадалар шийна тӀаэц ГӀалгӀай Республика правительствос. ХӀаьта боарамга диллача хӀара сага сиха 18 квадратни метр ба. ТӀаккха цхьан квадратни метрах беха мах 2400 тума да. ДӀахо цу хьакъехьа бола хоам хьаэца йиш я ГӀалгӀай Республика экономика министерстве. Документ, утверждённый порядком в рамках реализации данной программы, это в основном документы, подтверждающие личность супругов, детей, свидетельство о рождении несовершеннолетних детей, свидетельство о заключении брака, документы, подтверждающие, что семья нуждается в улучшении жилищных условий, это справка с местной администрации, справка с места работы о том, что человек является госслужащим. Программа хӀара доакъашхочоа лаьрхӀа банк индивидуальни кредит дӀадалара график оттаю 20 шера лаьрхӀа. Котиева Марина, Осканов Мухьмад, Мержоев Майрбек, «Керда хоамаш». ДатӀа воацаш баса ший дезал хьалкхебар а, цул совгӀа мах телача цӀагӀа яхар а, из деррига чӀоагӀа Ӏоткъаш да Наьсаре яхача Хьулхой Мадинайна. Ялх дезалхоех цхьаккха вац оагӀув хьа а лаьца цунна гӀо де ха йолаш. Ишколе ухаш ба уж берригаш а. ХӀаьта ший хьал ма дарра довзийташ къамаьл хилар цун Наьсарен администраце керте латтача ТӀомхой Ӏалиханага. ДӀахо цун вахар мишта хов цу тӀа дувц Котиева Маринас. Халухаева Мадина ший цаӀ ялх бераца йиса, уж дерригаш а кхийна даланза да цун. Цхьа шу дала доал из цӀен-да воацаш йиса, вахара хьалаш ладар да дезала. Деррига цун бераш дешархой ба, царна хадназа рузкъа эш дуачоа, дувхачоа, вахара эшача кхыдолчоа. ПЖКХ къахьегаш цо доаккхача алапех кхоачам хилац дезала. Цох дукхагӀдар укх тховкӀеле арендагӀа эцаргӀа дӀадала деза цун. Кхо бутт гаргара ха я ер дезал укхаза бахаш бола. Гаргарча наха мебель, кхыдола цӀагӀа эшар а деннад шийна, аьлар кхалсаго. Вон в той комнате жила. Там одна комната. Вообще невозможно было жить. Потом сюда приехала я. Тесно было там. Два комнаты. Где-то третий месяц я здесь, в этом комнате живу. А так в этом дворе второй год, как я живу. Ший вахара хьал ладар хиларах Мадинас дийцад Наьсарен администраце керте латтачунца дӀадаха шу чакхдоалаш хиннача вӀашагӀкхетаре. Цунна гӀо дергда аьнна дош деннад. ЧӀоагӀа доккха новкъостал цар сона тховкӀеле яр. Деррига дӀадаьккхача, из доацаш кхы а гӀолла новкъостал ма даьд цар сона. Ахчаца даьд, иштта хьажа-хьажа, иштта могар даьд. Вешта из тховкӀеле хилар яхар чӀоагӀа доккха хӀама да, ший квартира тела деза цхьа. Тумгоев Ӏалихан ший венав цунца къамаьл дергдолаш, вахара хьал тахка а, цун лаьттан даькъ тӀа цӀа хьалде доладергда аьнна дош дала. Назране кегаш тӀа янтараш, хала йолаш кхалсаг кискахьа хьажа везар хьо цига. Ишта кегий нах шоаш а соца хьакхийтта, цхьана ваӀад даь оаха, бархӀ из зӀамсаг ва хьатӀабаьхкараш. Ази, ази, новкъостал да аьнна. ТӀаккха оаха фу даьд хьона? Укх кхалсага ший лаьтта долаш да, лаьтта хилар йоккха паргӀато я вайна. ХӀара саго да хьона, цхьанне лард дӀайолалургйолаш, шоллагӀчо кирпишка эцаргйолаш, кхоалагӀчо хьалдоттадолаш, биълагӀчо тхов тӀатуллалуш, Пхи-ялхлагӀчо мебель эца йолаш, иштта план работы разбить яьй оаха. Цунна дӀагӀоргда, Дала аьннадале, кхоана разбивка хьаяь, кхоана цӀенош де аьнна дӀадолалу тхо кхалсага. Наьсаре администраце керте латтача дош далар, болча аьттонах таро во йолчарна а, тӀа боацачарна а новкъостал дергда аьнна. Котиева Марина, Дидигов Мухьмад, «Керда хоамаш». Россе президента СКФО гӀолларча полномочни викал Ведерников Михаила кулгалдеш кхетаче дӀайихьар тахан Москверча «Кавказский» клубе. Клуба структура дӀачӀоагӀъярал совгӀа гулбеннараша белгалдаьхар 2016-гӀча шера кхоачашде деза балха декхараш. Клубе юкъебоагӀаш ба СКФО чуйоагӀача регионий а, иштта Россе федеральни Ӏаьдала органий а викалаш, юкъарлен палата доакъашхой, Ӏилманхой, эксперташ. Клуба доакъашхой къахьега лаьрхӀа ба юкъара политически а, тӀема патриотически а даькъе. Масала, укх шера июнь бетта дӀадахьа лаьрхӀа «Хадара йола вов» цӀи йола спортивни тӀема ловзараш. ХӀаьта сентябрь бетта Москверча бахархой а хьаьший аьттув хургба Къулбаседа Кавказерча къамий культура гойташ йола программе дакъа лаца. Иштта кхувш боагӀарашта терко яра юстарбалац клуба доакъашхой. Къулбаседа Кавказера баьхкача студенташта лаьрхӀа дӀадахьа лаьрхӀа цар тайп-тайпара куцаш гойташ дола вӀашагӀкхетараш. Укх бетта 16-гӀча дийнахьа дӀадоладенна 25-гӀа ди хьакхаччалца вай республике белгалдоаккхаш да наьна меттан декада. Цу хьакъехьа регионерча ишколашка дӀахьош тайп-тайпара мероприятеш я. Наьна меттан хьал а, цун лоархӀам а ма барра белгалбоаккхаш вӀашагӀкхетараш дӀадихьар ТӀой-Юртарча цхьоалагӀча ишколе. Циканович Пугоева Мадинас дувц дӀахо. Фу де деза бераш ший хьамсара наьна мотт безабалийтарах? ГӀалгӀай мотт школашка дӀахьехача хьехархошта из цӀена лебара, лорабара лоархӀам лакха ба. Цудухьа вай къаман меттан декада республике ерригача школашка йийла урокаш, классни сахьаташ да дӀахьош. Шумераш, горганаш, аланаш вай, денал ца бохуш хьабаьхка вай, хьай даьхен да волаш вахала гӀалгӀа, ма дукха беза ба хьабалала. Вай мотт лорабар лоархӀам, берий сакхетаме кхоачабар да, хьехархоша ловзара куцашта бовзийт царна цун чулоацам. Бераш кӀоарга гӀалгӀай литература Ӏомадаь ца еш, дика кхетадир яхь яхача деша эздий куц. Цар хьехархой хаттарашта нийса жоп лора, цунца котало яьккхар тоабано. Укх ловзара куцаца дар таьрахьаш, дешаш, белгалонаш гӀалгӀай меттала яхар, гӀалгӀай поэта стихотворени ешар или алар. Тха дешархоша из дикагӀа хьатӀаэтт цар. ЧӀоагӀа хьинар къа а хьегаш, шоай атрибутика а кийчъяьй, пенгазет а кийчдаьд, конкурсни стихотворени яр, конкурсни илли дар, гӀалгӀай мотт бахаргба, бахаш хьа а бен, йоазув доацача хана денз багахь бувцам, жовхьарашца вай даьша тхога хьакхаьчийта тӀехьале я, из яхаргья, ди денгара мел дола гӀалгӀай меттала хьал тоалуш латт. Тахан оаха школе, цӀагӀа ара бувцал совгӀа гӀалгӀай мотт бувцаш ба телевидене, радиоча, театре спектаклаш оттае, арадувлаш литература да. Бераш раьза да гӀалгӀай мотт Ӏомабара, из пайдане а, дегӀозал луш а да. Шоай нийсархоша шаьра а цӀена гӀалгӀай мотт лебеш ладувгӀа лораш а кӀезига бацар школе. Керттера да укхаза хӀаране къаман мотт лорабеча бехктокхам кхетабар. БӀаьшерашка денз вай даьша бийца мотт ба из, из и оза, и беста йиш йола ганз я, хӀанз Беков Дордала Тембота аьнна дешаш да, саг са да ший наьна мотт аьнна. Уж дешаш дукханена ца довзаш хила мег, хӀана аьлча, из таханара заман чухь из ший къаман мотт бицбалийта йиш яц аьнна хет сона. Боккха ба гӀалгӀай мотт дика хилар а, чӀоагӀа хилар а коазой Аюп воӀа Ӏийса. Цо язъеш йола стихотворенеш, цо язъеш йола байташ, стихаш, ший къамах лаьца, ший дукха безача наха лаьца я. Из волча ах вувланча тӀехьа цун «Хозни» яха цхьа кружок яр цун, из волча со ах вувланча тӀехьа сона интерес йолаш хила дӀаволлар со, Ӏомаве воллар со, чам чубер сона. Сона хайра гӀалгӀай меттала яхьмагӀа мишта оал, бетташ дайзар сона мишта оал гӀалгӀай меттала. Кхыметтел 21-гӀча бӀаьшере боккхагӀчар кагирхой Ӏомабу шоай масалашта мотт лебеча хана кхыча метташкара шира дешашца а дувцаш дӀаоалар цӀена ала. Из цар кхоачашду хӀанзарча къоначар хургдола ноахалашка меттахозал дӀалургйолаш. Бугоева Мадина, Зурабов Рамзан, «Керда хоамаш». ДикагӀа болча латархоша дакъа лоацаш спортивни яхьаш дӀаяхьа лаьрхӀа я вай республике 27-гӀча феврале. ХӀаьта вай кагирхой Можайча спортивни базе цу хьакъехьа тӀехьара тренировкаш дӀахьош ба. Хургболча чемпионий къахьегам зувш хилар тха корреспондент Султыгова Хьава. Можайчара салаӀар цӀагӀа тайп-тайпарча латара доакъашхой кийчбара база хинна эттад. Къулбаседа Кавказски федеральни округерча регионашкара спортсменаш ба укхаза Ӏомалуш. Го баьккха хоза Ӏалам сов нах хозаш хӀама дац. Укхаза гӀалгӀай латархоша хӀара дийнахьа тренировкаш ю дегӀа низ совбаккхара. Хабибов Надирбек лаьрххӀа хьахьийха тренер ва кроссфит оалача латарах. Цо яхачох, город гаьнабаьлча спортсменашта аьттув болашагӀа да тренировкай терко дукхагӀа е. Надирбек гӀалгӀай латархой Ӏомабеш дукха хьожаш ха вена вац. Цо аьлар, де денгара мел доал цар спортивни мекарло совйоалаш я аьнна. ММА вообще, сравнить с тем годом, очень даже, можно сказать, развивается и уже, можно сказать, даже развито. Да, ребята уже, видно, набрались как ударной техники, так и функционально набрали. Вот, можно сказать, есть продвижение. Шанхой Ваха хӀанзалехь М-10 бода никъ цӀи йолча турнира хьалхарча этапах чакхваьннав даьй дегӀа дозал долча категорех. Укх наькъа из яхье вала везаргва финале Дагестанерча спортсменаца. Вахийна дика йовз цун мел чӀоагӀа йола оагӀонаш. Да цар да чов ца яйташ турнирага кхачар. Со латаш вар Мурад, Мурад яхаш, с Дагестана ва из кӀаьнк. Дика соперник ва, бакъдар аьлча, цхьа опытный кӀаьнк ва, тайский боксёр ва из, иштта вай клубе кӀаьнка, иштта вай гӀалгӀай кӀаьнка котваьнна ва из отбора. ХӀанз цу царна заводит финал цхьан вӀашагӀкхийттад тхо. Дала аьннадале, котвала лаьрхӀа ва со, эшаве лаьрхӀа ва со, финале дӀачувала лаьрхӀа ва, Даьла къахетамца. Цуров Адам гӀалгӀай сорт езарашта дика вовзаш ва. ХӀанз из дакъа лоацаш вац, тренировкаш еш гу лозабаьб цо ший. ПаргӀата чуэккхаш хьалъэвеш хана, где-то я ошибся, и из-за этого ког хьакӀаркхийкха, штрам серьёзно хиннаяр са дика наьха санна, я неделю не мог встать даже на ноги. Ну, через 2 недели я встал и сейчас начал готовиться. По-любому болит у меня нога, и из-за этого я снялся с боя. Далее, Андрей, следующий бой буду участвовать на следующем турнире в Ингушетии. Алексахин Николай Брянскера цӀихеза спортсмен ва, дукха коталонаш яха. ММА ГӀалгӀай федерацино хьахьийха из тренировкаш еш ва гӀалгӀай латархошца цхьана. Мохк кӀалтӀатохар яха латараш яхьашка дакъа лоацаш хиннав. Вай латархой мекара ба аьнна хеза-хеза венав из Можайча тренировкаш ергйолаш. До этого я был в Кисловодске на олимпийской базе, тоже готовился к боям. Здесь почему выбрал высокогорье? Потому что, чтобы хорошо поднять функциональную составляющую свою, поднять физику, силу. Ну и, как уже говорил, по борьбе ребята сильные, очень сильно надо подтянуть борьбу, так как у меня соперник борец, и в основном борется. АргӀанара турнир хила цхьа кӀира совгӀа ха йисай, 27-ча феврале спортивни яхьаш хургья вай республике дикагӀболча латархоша дакъа лоацаш. Султыгова Хьава, Хамхоев Салим, Дидигов Мухьмад, «Керда хоамаш». Шийгара дика гӀулакх карагӀдалийта ловчо цхьаккха ди е ха а ца къесташ, аьттув хиларга хьежжа кхоачашду шийна дагалаттар. ХӀаьта тахан дагадоацача дикан ди белгалдоаккхаш хиларах, из гӀулакх вай бахархошта юкъе мишта латт хьожаш хилар тха съёмочни тоаба. Наха дика де ловш хилча, вӀаьхий Ӏаьдала даржа хила везац, е турпал гӀулакхаш карагӀдаха, наха цу дуллара де эшац. Дика де йиш я дага а доацаш, моллагӀча зӀамигача куцах, хӀара дийнахьа моллагӀча сага, цунца цун дика уйла, нигат тоалургда. Рисовать любите? Да. Может, порисуем? Да. Бери. Давай. Но рисовать мы будем вместе со сладостями. Аьлий-Юртарча гимназе дешархой хьалхара профильни экзамен луш бар. Социальни сетешкара тахан дагадоацаш дикадар де долга хайча, хьакъ долча боараме из белгалдаккха лаьрхӀар цар волонтёраш санна. Талдиевар Ӏабдуллаи Ӏумари могаш боацаш цкъарчо школе ахац. Цар дезал таро ладар йолаш ба. Цар нана мара кхы саг вац. Цудухьа нагахь мара ца воагӀе, хьаьша веча доккха дика хетар хул царна. Аз из рисунок даьдар больнице бераш дӀа ахча чудаьккха, дӀалудолаш цига, дика хургболаш, добро да долаш. Рузкъан таро ладар хиларо новкъарле яц Ӏабдул-Малика тӀехьа дика деш. Масала, цхьоалагӀча классе волча хана вай республике дикагӀа вола дешархо ва аьнна белгалваьккхав из. Цудухьа йиӀигашта цун вахарах масал эца лов. Таханара ди тхо вообще кийча дацар, иштта гӀо ма дий аьнна. Просто Ӏуйрийна тхоайла дагадаьнна лаьрхӀар оаха гӀо да вай бераш долча аьнна. ТӀаккха тхоай руководитель клуба царна телефон дӀа-хьа теха, иштта даха деза аьнна, бераш да аьнна хьаалар тхога. И тӀаккха тхона довзаш дарий бераш хьалха. Тха клуб хьаяь ши шу даьлча хана, цу хана дайзадар тхо бераш царна. И бераш дерг сона хацар уж. И хӀанз бӀаргадайна чӀоагӀа дукха гӀоздаьннад са. Дикадар-м хозача дешашца да. Даьс хабар доацаш, хьайна даьча халахетара къинтӀера валарца е хоза кхаъ баккхарца. Выучил ты стихотворение, Стань? Нет. Да, ну почему, Абдулмалик? Потому что я не успела. Не успел, да? Не успел ты выучить? Ну, ничего страшного, Абдулмалик, ничего. Завтра я тебе двойку не поставлю. Завтра будешь готовый, завтра я у тебя спрошу. Завтра подготовишься, хорошо? Тахан зӀамигача Абдулмалика ца оттаеш йита шиъ бахьан долаш кхоана цу классерча берал дикагӀа Ӏомадергда. Дика-м Ӏа хьадича хьога хьайга юхадоагӀа, дукхагӀча хана вӀалла дага доацаш. Машен соцае Ӏа а ваьнна, хаттар даь, фуд малад аьнна, машенца аз болх дӀаюг хьо аьнна. Ай, дукха гаьна яха еза ца яхаш а, со машен хьатӀакхоаче, наӀарга со Ӏа а яьккха, дӀавахар из. Са ученица ший йиӀиг Ӏа а яьккха. Из доккха дале, зӀамига дале, хоза гӀулакх да-кх из. Дика мичахьа хьаде йиш я, цӀагӀа новкъа водаш, больнице, базар тӀа е балха тӀа могаш воацача новкъоста хьалхара къахьега ваха мукъа волча дийнахьа. Дика гӀулакхаш хьадар дийхка дац шин городе е кхыча городе. Дикан куцаш лахдолхе гаьндаха дезац вай юкъарлен транспорте да Наьсаре дикаш шортта. Тахан даьла ши ди бесплатно дешар автобус, ховш хилар, хӀама дала деза шоана. Ха, хилда. Дикаш хьаде денош е цӀайш белгалде дезац, мича хана кхоачашде йиш я уж. Дика хӀамаш хьаде йиш я хадданза могаш аьттув мел болча хана чу, дега къоабалдаьча боараме моттийта доацаш. ХӀаьта дикаш хургда укх дунен чу дика нах дукхагӀа мел хул. Во нах жожагӀате бу йоах, но измениться де йиш йолаш ба уж. Любое время измениться де йиш я цар. Дика нах цхьачар во хул, но цар во хилар шоайна во хул царна. Жадный хила мегац, наоборот, добрый хила веза, делиться де деза, как я с братом делюсь игрушками. Могушкова Залина, Евлоева Зарема, Цечоев Амир, Карахоев Тимур, «Керда хоамаш». Хьамсара мехкахой, цу тӀа аз шуца Ӏадика ювц, ладувгӀарах баркал, маьрша дахалда шо.